Right, siyabulisa nto sakuthi ngalibina namhlanje othetha ubulelane Mabokela from Zukali Media Production Company. Silapha nto sakuthi kule dolophu yaseMonti kwiphondo leMpuma Koloni. Apha ecaleni kwam ke ndihleli ke nomseki waphaya ekhula nto sakuthi ke project ejongene namalungelo wabantwana. Utata ke simaziyo kwelo Mzantsi Afrika uMr Petros Majola. Masiqase umbuza impilo tata ninjani ngalibina namhlanje? Hayi soloko ndiphilile mna. Ndiphile nyani. Qete ndiphilile. Yes. Right, ndiphilile. Okay. Andimganga neChristmas. Awungona neChristmas. Ndichile yonke into ebityiwa game ntoni kodwa ke ndi-strong. Strong ne? Tata ngalibina namhlanje ke iziphumo ziphumile umphathiswa ubhengezile kuhlabathi lonke ungaphefumula uthini kuba besijonge pha yakho 84% kodwa elwakhuluvo luthini ngezi ziphumo njebe umphathiswa ogqiba uzikhwaza? Zukali Mabokela besijonge ku-87%. Wena usasa ngo-84 uzasicingisa eyiphutha apho sivela khona kanti umntakagade u-MEC wasikhupha eyiphutha sibaleka ngokwekanana phezu kwamasi nobusi saphuma apho. Yes, usikhuphile. Ndingatsho kona kokuba ngolu hlobo eziphume ngalo ya siyile nto besiyilindele. Besilindele u-87 kwaphuma u-84 point whatever, think 84.2 blah blah blah. Now xa uthelekisa ke nonyaka ka-2024 ibe yayingu 84.98, which is ke sasingenile noko phaa kula 85% wayefuniwe liphondo leMpuma Koloni. Loo nto ke ibe budanisa kodwa ungadani udikidiki. Ndiyadana andidani kuba noko ndibe nento ethi hayi kodwa sikho phaa kwi-danger zone, asibuyelanga kulaa gximfi sasikuye. Okay. Njengoba benijongile niliphondo lo 87% kodwa niye nawanga ngaphantsi, ingaba yintoni imicelimingeni imbangubana ningakhange nimriche la 87% niliphondo? Zingaba ninzi. Mna ndithetha ke kwicala lamalungelo abantwana kuba sisebenzisana kakhulu nesebe lemfundo, iofisi ka-MEC Fundile Gade, office ye-Head of Department umama Sharon Masdorp, i-ODTG, o-Chief Director, o-District Director, i-Principals, ootishali, i-SGBs, ndawonye nabantwana ngokwabo ezikolweni. Kodwa ndiyaphawula okokuba zinintsi izinto ezingaba ngokolwam uluvo ngumcelimngeni. Enye yazo ngeyokokuba xa uqwalasela wakhe wayithethekele nto u-MEC Gade ukuthi nxa ujonga ixesha lesikolo elinormal elovuka kusasa umntu aphinda goduke, eli ootishala ababhatalelwa lona njengabasebenzi bakarhulumente, xa bekusetyenziswa lona besingasoze simfumana lo 84.2 xa bekuyiwa kulo. Kodwa kuye kunyanzeleke i-sacrifice nendifuna ukothula umnqwazi kootishala. Ndithi bona babonakalise uthando, babonakalise inkathalo ngakubantwana bethu, bebatitsha ngemigqibelo, bebatitsha ngobusuku, besenza iikhempu, belala phezu kweedesika zesikolo, bencama izindlu zabo zikanokutsho, belungiselela ukuthi abantwana bethu babe nekamva eliqaqambileyo. Kodwa ke ingathi yohlukana iminyaka uva umntu wathi heyi besenabantwana abarayithi kulo nyaka. Ngelinye ixesha ke kwezinye wena Mabokela abantwana bathi ngoku sesithi barayithi ufumanise batyhini aba bantwana abayikhathalele le nto yenzelwe bona. Abanye bayititshiwe le nto and baqiniseka uba bayi-understandile kwale nxa ingena phaa ephepheni umve sithi heyi andiyazi uba bendiba le nto ndiyayazi kodwa hlobise ngalo ivele yandibhida. Abanye ke sifuna ukukhuthaza abazali mababe yinxalenye yemfundo yabantwana. Ubuya komntana esikoleni umzali makafune homework, because uyaphawula kwezinye izikolo khe ndibuze uba nehlala principal inhlangano abazali athi kuzaba bathathu. Xa ubuze kwenzekani athi hayi 3, kodwa baya kwathiwa kuyarhorheleka ngathi kutyiwa imali.
kuphuma nomzali wesesibhedlele uyawurhuqa nezo ntambo zedrip ufuna ukuya phaa fike uxwayela laa mbombosi ijinga laa drip uyabaleka ubheka phaa obaye bephefumla nge-oxygen uyafika impumlo ivalekile okanye atsho esibhedlele uba susanlento ndifuna esikoleni ngityiwa imali kanti sithi sekunormal umzali makabe yitshomi katishala umntana wakhe so that sincedisana kweza camp abantwana babantu ezititshala hayi mani bazinikele kweza camp abantwana mabayazi uba kule camp ndizele ntoni bangathi abantwana besekempini uve kuthiwa basethaveni kodwa bebeze kwicamp but uba banowuyazi uba ndize kwicamp for uba ndipase ndiphucule imeko yasekhaya ngeze uve kuthiwa abantwana kwesinye apha bekuthiwa batsiba icingo bayawuthenga utywala babuye benxile kamandi ngoku nxa ujonga incwadi kaloku usele awuzuyibona uzawubona imbovane ungayiboni yonke le nto ibhalwe apha so nabantwana funeka bazinikele abazali mabazinikele kodwa ndilikhupha liphuma entliziyweni ootishala bakwazile ukwenza kangangoko.